أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara, inchallahu, en janngiino yontere hannde ɗiɗi, daƴƴe ɗen tati, tawata ɗen ɗon hino waɗɗii e dow kala julɗo nde o anndata ɗe. Si tawi goɗɗo lanndike ma ko honɗe woni ɗen daƴƴe ɗen tati, al usulu thalatha, daƴƴe tatiije ɗen waɗɗiiɗe kala julɗo gorko e julɗo sonnaajo nde o anndata ɗe, o hunjoo ɗe, o maanditoo ɗe. Hara na on tigi no tun mi waawi ɗoo jooni dogingol oto, maa tigi tigi on mi heɓii permis on, mi heɓii kadi diplôme on ɗoo, diplôme mo julɗo haani adaade hendagol on ka nder diina l'islam, ko diplôme hombo? Mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on, ko ɗum ɓe inni mal usulu thalatha, ko honɗi woni ɗen daƴƴe tati, allati ɗen yajibu waɗɗiiɗe alal insani e dow kala neɗɗanke, annduɗo wuuri maayay ma'rifatuha anndugol ɗe. Sa lanndaama ɗee ɗoo, faqul wi'u, aranun kun ma'rifatul abdi rabbahu, ko nde jiyaaɗo on anndata joomi makko, annda ko hombo woni Alla, ko hombo woni ko taguɗo ma on, ko hombo jeyi ma, ko hombo ne'u ma. Ko ndaa ɗoo woni diplôme aranon on. Daƴƴere aranere nden ka diina, nde haanuɗaa anndude nden ko yaa anndu joomi ma o wi'eteeɗo Alla, taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele, tagi yimɓe, tagi jinna, tagi malayka, tagi ko tagaa kon fop, o lanndaaki hay gooto e meɗen joddi, ko oo ɗoo wi'etee Alla, jiyaaɗo on no haani anndude oo ɗoo. Ɗiɗi, ma'rifatul abdi diinahu, nde neɗɗo on kadi anndata diina makko kan, diina l'islam kan, kala diina ko hinaa diina l'islam, haray ko diina fenaande ha. Ko ɗum Alla inni, "Wa man yabtaghi ghayral islama diinan falan yuqbala minhu." Kala jokkuɗo dey diina goo hara naa l'islam, o jaɓantaake. Alla watti ɗon, "Wa huwa fil akhirati minal khasirin." Ka laakara kadi haray ko o jeyaaɗo e perduɓe. Amma non ka aduna gaa, hiɗa waawi jokkude ko jokkuɗaa o, inna ko ɗum ɗoo woni goonga, ko ɗum ɗoo. Amma non Alla ka makko ko reconnaissance o ko honɗum? Ko diina l'islam. O inni, "Inna diina inda Allahi ko al islam." Diina dey wonko ka makko kan ko l'islam. Jooni non sa innaama ya anndu diina maa kan, ko bee annda tugaale l'islam ɗen ko ɗe jelu. Tugaale iimaanu ɗen kadi ko ɗe jelu. Ihsaanu on kadi haray ko jelu. Annda tugaale l'islam ɗen ko ɗe jowi. Tugaale iimaanu ɗen ko ihsaanu on ko tugalal gootal. Ɗum ɗoo bee annda ɗum ɗoo. Annda farillaaji salligi, annda farillaaji julde, annda fii zakka, annda fii hajju, annda ɗii piiji ɗoo fow kun bee ko honno waawata jogitorde kun. Ko ɗum woni tugalal ɗiɗaɓal ngal. Tammun ɗum, ma'rifatul abdi nabiyahu. Nde on tigi anndata annabaajo makko. Ɗum kadi ko hombo? Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Annda ko oo ɗoo wi'etee Muhammad bun Abdullah. Sa anndii non oo ɗoo, gomɗinaa annabaaɓe ɓen fow, ɓe 124 000, 124 000, ɓee ɗoo fow gomɗinaaɓe, anndaa ɓee ɗoo fow Allaahu on nulii ɓe. E nder ɓen non 124 000, ko 313 prophètes. Ko ɓen non woni les messagers. E nder ɓen non ko ɓe 25 Allaahu on jantanii en innde muuɗum ka Qur'aan. E nder ɓen 25 non ko ɓe njowo wi'etee ulul azmi, joomiraaɓe pellital ngal. Ko ɗum Alla inni ka Qur'aan, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tastajil lahum." Ɓen njowooɓe ɗon non inneteeɓe joomiraaɓe pellital ɓen, ko annabi Nuuhu, e annabi Ibraahiima, e annabi Muusaa, e annabi Iisaa, e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko Nelaaɗo non ɓuri moƴƴude e maɓɓe, kamɓe ɗon njowooɓe ɓen. Anndaa ɓee ɗoo kadi, ɗon haray annde. Anndaa Nelaaɗo kadi sallallahu alayhi wa sallam, innde maɓɓe ko Muhammad, innde baaben maɓɓe ko Abdullaahi, innde yumma maɓɓe ko Aaminatu, soro maɓɓe ko Abdul Muttalib, bappa maɓɓe Abu Taalib. Anndaa Nelaaɗo hino joginoo bappiraaɓe 11. Nelaaɗo no joginoo yaayiraaɓe njeego. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Makka woni ko ɓe jibinaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko hitaande aamul fiil, ko wi'etee kon hitaande mawba, année de l'éléphant, ko ɗon woni ko ɓe jibinaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 40 woni ko ɓe neliraa. Ko duuɓi 53 woni ko ɓe feriri. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o adii jommude on ko Khadija o wi'etee. Khadija heɓanno ɓe ɓiɓɓe njeego. Haray ɓe heɓanno ɓe worɓe ɗiɗo e jiwɓe nayo, woni njeego. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Madina woni ko ɓe faati, ɓe faatori duuɓi 63. Ɓe waɗno gereeji buy ko wi'etee ɗon jihaadiiji buy e khazwaaji buy kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aana on tippinaa e maɓɓe embere nder duuɓi 23, pendant 23 ans. Ɗoo haray a anndi seeɗa e ngurndanji maɓɓe, ko ɗee daƴƴe ɗoo tati woni ko tawata hino waɗɗii kala julɗo e meɗen, julɗo gorko maa julɗo debbo, nde o anndata ɗe. Annda Alla, annda diina maa kan, annda kadi annabaajo maa on sallallahu alayhi wa sallam. Haray toɓɓere hikkinde ɗon nden, ɓe inni, "Fa iza qila laka man rabbuka?" Jooni non o fuɗɗii non détail de. Ene sa lannaama non jooni ko hombo woni joomi maa? O wi'eteeɗo Alla ko hombo woni on? Ɓe inni, "Faqul, wi'u, rabbi Allah." Joomi an ko o wi'eteeɗo Alla. Alla no mari inɗe 99. Innde wootere no ton suuɗinde ɓe inta Ismullahil Azam, innde Allah ɓurnde mawnde nden, tawata gooto anndaa nde si wonaa kanko. Jooni non anndaa ko oo ɗoo wi'etee Allah, Allah. Heeferɓe ɓen e wonde heeferɓe, gooto suusaari heɓugol ɓiɗɗa inna o innii mo Allah. Ko ɗun karamokooɓe buy hino joopi, no inni, no gasa. Innde Allah ɓurnde mawnde nden haray ko nde wi'eteende Allah. Ka innuɗaa Allahu woo, an neɗɗo on tigi, hay si ko keefeero, ɓanndu makko ndun diwnay kisan. Sa inni kadi, "Yaa Allah," hara a wowlu ɗun tigi tigi, hara ka ɓernde iwi, goɗɗun kisan dimbay e maa kadi. Sa ƴetti kadi, "Bismillahir Rahmanir Rahim," Allahu on kadi haray hino ton. Hara no woodi ton du'aawuji tati ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo torinoo ɓe inni, o tororii innde Allah ɓurnde mawnde nden. No tawaa e majje honɗun? "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta Allahu al ahadu as samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Ɓay o tororii o du'aa ɗoo, Nelaaɗo inni, "Mi woondii on Nelaaɗo an sabu gon a tororii innde Allah ɓurnde mawnde nden, tawata so o tororaama nde tun haray o jaaboto." Haray ko en wattan hakkil moƴƴa on du'aa ɗon, mi fillitoo mo. "اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد." Haray si ɗun ɗon feƴƴi, anndaa ko ɗoo wi'etee Allah, allazi on rabbaani ne'uɗo lan, maa ɗun on Allaajo jooni, honno neeminɗo lan. Wa rabba, o ne'i kadi jami'al aalamiina, denndaangal kadi haray winndere nden fof kadi. Ko honɗun non o ne'iri e ɗun ɗoo fow? Ko bi ni'amihi, ko sabu neemaaji makko ɗin kadi. Wa huwa ma'budi, ko oo ɗoo woni reweteeɗo lan on. Ko oo ɗoo woni ko mi rewata, oo wi'eteeɗo ɗoo Allah. Laysa li ma'budun siwahu, mi maraa hay gooto mo mi rewata sinaa oo ɗoo wi'eteeɗo Allah. Jooni non daliili muuɗun, wa daliilu seedee on, qawluhu ta'ala, ko nokku ka Allaahu toowuɗo on o daali, "Alhamdulillahi, en yettii Allah, rabbil aalamiina, jeyɗo honɗun? Winndere nden." Woɓɓe ina jeyɗo tageefo ngon. Karamokoojo on o inni, "Wa kullu man siwallah, wa kullu man siwallah." Kala ko hinaa Allah kon fow, kala mo ko hinaa Allah kon fow, aalamun, haray ko e nder winndere nden woni ko jeyaa. Kala sa ittii Allah, haray ko lutti kon fof ko wi'etee kon aalam, ka wi'uɗon alhamdulillahi rabbil aalamiina. O inni honɗun, "Wa ana wahidun min zalikal aalam." Awa non min kadi ko mi gootel e nder ɗon winndere. Ɗon woni lannal aranal ngal. Jooni o inni, "Fa iza qila laka," si goɗɗo lanndike ma, wanndinaane ko wi'unoɗen, ko hombo woni joomi maa? Jooni en anndi joomi men ko o wi'eteeɗo Allah. Jooni non goɗɗo, en anndi jooni hiɗen mari jeyɗo en wi'eteeɗo Allah. Jooni non o lanndo ma, "Bima arafta rabbaka?" Ene, jooni non ɓay a inni hiɗa mari joomi, ko honno anndirɗaa joomi ma? Ko honno anndirɗaa hiɗa mari joomi? Ko honno anndirɗaa ɗoo ko Belgique? Ko honno anndirɗaa ɗoo ko Lagine? Ko honno anndirɗaa ɗoo ko Hollande? Ko honno anndirɗaa ɗoo ko Espagne? Bima arafta rabbaka. Ko honno anndirɗen joomi meɗen? Ko honno anndirɗen no woodi taguɗo kammuuli, tagili leyɗeele? Ceernoojo on o wi'i, "Fa qul, wi'u, mi anndirii joomi am bi ayatihi, sabu maandeeji makko ɗin, wa makhluqatihi, e taguuli makko ɗin." Ko sabu maandeeji makko ɗin e ko o tagi kon woni ko mi anndiri mo kanko Allah. O inni non, "Wa min ayatihi," no jeyaa e maandeeji makko ɗin, no jeyaa e aayeeje makko ɗen, al-laylu, jemma on. Portoojo o avanci haa ka technologie, kono o waawataa addugol jemma. Ɓe avanci haa e technologie, kono ɓe waawataa naɓugol ñalorma. Si ñalorma on ari, ko tuma nde Allah faalaa woo o yahata. Si tawi kadi ñalorma on fewndo ni ko ñalorma wonɗen, gooto e meɗen anndaa ko honto jemma on woni. Ko ɗum ñande goo o aya tippiɗo inni, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard." Wo adonire ɗaɓɓugol aljanna, yanji makko no foto a kammuuli ɗin jeɗɗi e leyɗeele ɗen jeɗɗi. Keefeero goo ari Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wo si tawi tun aljanna on o foti embere kammuuli ɗin jeɗɗi e leyɗeele ɗen jeɗɗi, haray ko honto yiite nge woni jooni? Ko haray ko honto yiite ngen heɓata place? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaaborii mo ko wi'etee kon hara ko hikma. Ɓe inni ene, si jemma on ari, haray honto ñalorma woni? Si ñalorma on ari, haray honto kadi jemma on woni? Tawi alaa ko o wowla hannde kadi. O yahi o haa o inni ene, an o lanndiiɗo ɗum, fewndo ado neene ma heɓude ma, hari ko honto wonɗaa? Ko anndi ɗum ɗoo woo ko hombo? Ko wi'eteeɗo Allah. Jooni non en anndiri Allah sabu maandeeji makko ɗin, no jeyaa e maandeeji makko ɗin al-laylu, no tawaa e maandeeji makko ɗin an-nahaaru e ñalorma on kadi. No woodi karamokooɓe buy wi'uɓe, kala nde yi'uɗen jemma, haray on jemma ɗon ko e tageede wona. Kala nde yi'uɗen kadi ñalorma, haray on ñalorma ɗon kadi ko e tageede wona. Na innugol ko kanji ɗiɗi woni e sanzondirde kadi. Kala nde yi'uɗen kadi ndiyan ɗan saaƴii kadi, haray ɗan ndiyan ɗon kadi ko tagu hesu. No woodi fillayeeji ka ɓe filli, wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari si tawino ni ndiyan saaƴiino, ɓe yaltayno ɓe jumpa ndiyan ɗan, ɓe inna hiɓe meemude tagu Allah hesu. En faami ɗon? Jooni no tawa e maaneeji makko ɗin, al-laylu, jemma on, wan-nahaaru, e ñalorma on. E honɗun kadi? Wash-shamsu, e naange ngen kadi. Hara ɓee portooɓe hiɓe wawnoo ɗun feere, ka maɓɓe gaa ko wonaynoo ko naange tun. Parce que o yi'i jooni ñande naange yaltata o, ɗun ko annoncetee ɗun, wowlee ka télévision ji e ka radio ji fow, haray naange waɗay ñalaande kaari nden ñande mo bee ɓorto haa laaɓa fayda si yalta ka yaasi. Fii honɗun? Hakkee ɓuuɓol ko woni gaa kon, wash-shamsu, naange, wal-qamaru, e lewru ndun kadi. Lewru ndun kadi ko Alla anndi ko honno ndu jalbirta, ko honde tuma ndu yahata, ko honde tuma o arata. Ɗun ɗon no tawa e maandeeji makko ɗin, o addani en ɗoo mise nayi, naa ɗii ɗoo tun. Maandeeji ɗin, aayeeje makko ɗen, jemma on, ñalorma on, naange ngen, kañum ma e lewru ndun. O inni, wa min makhluqatihi, no jeyaa kadi e piiji kadi tagaaɗi ɗin kadi ko anndirɗen Alla wondema hino wooda, honɗun? As-samawatu sab'u, kammuuli ɗin jeeɗiɗi. Gooto waawataa yeddugol si tawii ɗun ɗoo ko kammu. Wa khalaqa sab'a samawatin tibaqan. O tagi kammuuli jeeɗiɗi fawondirɗi, dewtondirɗi kadi. Gooto waawataa yeddugol ɗun ɗoo. Gooto e meɗen yi'ataa kadi tugalal tammingal ɗii kammuuli ɗoo kadi. Ko ɗoo woni ko wi'etee Alla. Wal araduna sab'u. O tagi kay leyɗeele jeeɗiɗi kadi fawondirɗi kadi. Mo yewti ɗun e Suuratu Taghaabuni, wa minal ardi mislahunna. No ka leydi gaa kadi sifa majji kadi. Ɗun ɗoo ko jeyaa e maandeeji ɗin. Ɓay o gayno leyɗeele ɗen jeeɗiɗi kadi, wa man fihinna. E kala e ɓen wonɓe hakkunde ka leydi, e ɓen wonɓe kadi ka kammuuli. Enen hiɗen wuuri ka hoore leydi, malaykaaɓe ɓen kadi haray hiɓe ka kammuuli goyen. Wa ma baynahuma, e kala kadi ko woni hakkunde leydi ndin e kammu ngun kadi, ɗun ɗon kadi no tawaa e maandeeji ɗin. Hara inchallah ko ɗoo wonɗen daraade hannde, en ƴettoya yontere hannde. Dalil non ɗun ɗoo. Haray ka resumugol yewtere nden, ko en anndu no woodi daƴƴe tati waɗɗiiɗe banii Aadama anndugol. Himo haani anndugol Joomi makko, o annda diina makko kan, o annda annabaajo makko. Ɗon ko goo. Si goɗɗo lanndike ma ko honno anndirɗaa non Joomi maa, inna mi anndirii Joomi an sabu aayeeje makko ɗen e sabu taguuli makko ɗin. No jeyaa e aayeeje makko ɗen honɗun? Naange ngen, lewru ndun, jemma on e ñalorma on. No tawaa e taguuli makko ɗin honɗun kadi? Kammuuli ɗin jeeɗiɗi, e leyɗeele ɗen jeeɗiɗi, e ko woni e majji kon, e kan kala ko woni e hakkundeeji majji. Yo Alla newnan en waawen anndugol Alla, waawen kadi rewugol mo no haaniraa reweede. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.